Já, velkomin aftur. Nú ætlum við að ræða málefni háskólans. Eins og ég sagði áðan að þá hafa síðustu ríkisstjórnir held ég verið að lofa því að byggja upp háskóla á Íslandi sem að væri í stæði jafnfætis við háskóla í öðrum löndum og lofað auknum framlögum en ég held að sé eitthvað látið það hefur ekki alveg gengið eftir og það voru 4 prófessorar sem að skrifuðu grein á Vísi í morgun sem að vakti athygli mína og meðal þeirra var Tinna Laufey Ásgeirsdóttir og Magnús Karl Magnússon og þeir eru hingað komin. Hvað er stjórnmálafólk lofar alls konar og svíkur alls konar. Og hvað er sérstakt við þetta? Sko, ef ég má, kannski, hvað er sérstakt við þetta? Já, það er kannski tvennt sem að gera það verkum að það er kannski meiri freisting fyrir stjórnmálamenn ef ég reyni að setja mig í þeirra spor og skilja þá aðeins. Það er kannski aðeins meiri freisting að svíkja þessi loforð heldur en sum önnur af því að fjárfesting í sérstaklega háskólum og grunnrannsóknum er kannski fjárfesting til aðeins lengri tíma og ef að maður lifir í 4 ára kosningakerfi þá eru kannski stytting á biðlistum eða eitthvað annað sem er brýnna mál að manni finnst. Þannig að þetta er nú eitt það sem að mér svona dettur í hug hvað það varðar. En síðan sko hvað er það við þetta? Það sem er við þetta mál er nefnilega og ástæðan fyrir allavega mér og okkur fannst mikilvægt að tala um þetta, ein af ástæðunum er að ég held að almenningur átti sig ekki á því að fjárframlög til vísindastarfs og háskóla sko skera sig mjög verulega úr á Íslandi hvað vanfjármögnun varðar. Auðvitað eru margir sem eru að segja það þarf meiri pening í hin og þessi svið. Það þarf meiri pening í heilbrigðiskerfi, það þarf meiri pening í menntakerfi og svona. En ef að maður skoðar alþjóðlegan samanburð. Þá nota menn líka samanburðu önnur lönd til dæmis í heilbrigðiskerfið. Já. Við séum undir þar. Já, og við erum aðeins undir Norðurlöndunum en ekkert í samanburði við það hversu langt undir við erum þegar kemur að háskólamálum og vísindum. Þannig að það er mismunandi til dæmis í heilbrigðismálum erum við vissulega aðeins undir ef við svona í neðri kanti Norðurlandana hvað var það fjárframlög til heilbrigðismála en síðan eru þetta öðrum sviðum sem að við erum yfir sko, þú veist, til dæmis fjárframlög til grunnskóla, þú veist, við veitum svona frekar ríflega til grunnskólastigsins en það er bara þessi samanburður, jafnvel þegar við skoðum þessi svið sem eru undir, þá er það ekki til líking við þetta er sko til dæmis ef við mælum svona algengum mælikvarði er hvað fyrir mikið fjármagn sett í hvern háskólanema þá fyrir hverjar 100 krónur sem eru settar í háskólanema á Norðurlöndunum þá eru 60 krónur settar í háskólanema á Íslandi og þetta er munur sem þú sérð ekki á öðrum sviðum. Við ræddum þetta, Magnús, í vor eða í vetur og þá, því að þú varst að tala um að innan 4 áruna, en ef að þú sveltir eitthvað svona kerfi til lengri tíma, þá kemur náttúrulega að því að það fer að sarga sko rækilega í vélunum. Það bara fer að koma í ljós að með því að borga bara 60 þegar þarf að borga 100, að þá er bara kemur í ljós að háskólakerfið okkar Já, sko, ég held að vissuleika fyrir að bresta á einhverjum sviðum. Ég held að, það megi ekki líka svolítið lítið á þetta sem svo, að rannsóknir eru hlutir sem að mega bíða. Það gerist ekkert ef þú gerir ekki rannsóknar í dag frekar en á morgun. Þá erum við hald á innviðum sem við höfum aldrei spennt okkur á. Ef ég held áfram, þá er það, vandamálið er það að ef við fjárfestum í rannsóknunum þá er ávöxturinn af því þegar til lengri tíma til litið gífurlegur og það er ekkert vafamál, það er allir sammála um þetta í vestrænum heimi, ef við fjárfestum í rannsóknum það skila sér með mjög öflugum hætti ef við ætlum að vera með öflugum allir atvinnustefnu þá er þetta fjárfesting sem skila sér með miklu markvissari hætti til lengri tíma þannig að við erum þarna að spara í rannsóknunum í dag en við erum að tapa til framtíðar verulegum fjárhæðum. En höfum við ekki verið að spara í mörg ár? Mörg ár og alla tíð. Við má eiginlega segja sem svo, við erum ekki ennþá komið á sama stig hvað varðar fjárfestingu í vísindum og ég held við séum óskup einfallega bara langt á eftir
í því uppbyggingu vísindastarfsins sem við berum okkur saman við vestræn lönd og það hefur kannski að gera með það, við erum ungt lýðræðissamfélag og við erum ekki komin, við erum ennþá eftir hvað þetta varðar en það breytir ekki þeirri staðreynd að við erum að sóa krónunum með því að fjárfesta ekki þarna í þessum innviðum sem skila sér í, verðmætara samfélagi, ekki bara verðmætari hvað varðar fyrirtækin, heldur verðmætari hvað varðar menningu, verðmætari hvað varðar hinna ýmsu opinberu geiri eins og heilbrigðiskerfið, velferðarkerfið, menningarstarfsemin og svo framvegis. Þannig að þarna erum við að missa af tækifærum. Við finnum ekki fyrir því frá degi til dags en við erum að missa af tækifærum og þarna ættir hið opinbera alveg stöngin inn fyrir þá að fjárfesta. Og má ég bæta eins við þetta því að þú talar vestræn samfélög að því að það til töluvert af rannsóknum áhrif grunnrannsókna þá ég ekki bara að tala hagnýtarrannsókn heldur áhrif sem sagt grunnrannsókna og vísinda sem í rauninni drifin áfram af forvitni og þekkingaleitinni sjálfri að áhrif þessa á hagvöxt til dæmis og aðra velferðarmæli hvarða í samfélögum og það liggur engin vafi á því að það eru mikil áhrif á hagvöxt en þessi áhrif þau vaksa og þau eru meiri og mikilvægri eftir því sem að land verður þróaðara að ef þú til dæmis í mjög vanþróuðu samfélagi þá kannski þið betur borgið með því að setja bara í hagnýt og þú ert í ykkur svona það sem við stundum kalla catching up science en ef þú ætlar að vera svona vestrænt velferðaríki og hafa lífsgæði á þeim standard sem við svona viljum helst venjast hér á Íslandi þá fer þetta skipta meira og meira máli að sem sagt vanfjárfesta ekki í grunnrannsóknunum að því að þá dröfumst við aftur úr. Þá kjósa samfélög að eyða peningunum í þetta Já. En ekki við Við það má alveg segja sem svo að ég held að pólitíkusnir átti sig á þessu og þess vegna hafa þeir lofað þessu. Þeir átta sig á þessu en eins og Tinna að benda á þegar kemur til framkvæmda á hverjum tíma við erum eins og núna einhver örlítill mótbyr í efnahagskerfinu þá sagt við verðum að halda í við okkur í opinberum rekstri en þetta skammtíma sparnaður sem að langtíma tap og þannig að þessi pólitíski hvati að fjárfestandi framtíðar í 4 ára kosningakerfi ekki mikil en þarna þarf langtíma skipulagningu og langtíma sýn þess vegna kemur þetta alltaf fram þegar verið að setja fram stefnu vísinda og tækniráðs alltaf aftur og aftur sagt það sama við þurfum að fjárfesta miklu betur í þessu kerfi þar hugsunin, langtíma hugsunin en síðan þegar kemur til framkvæmdana þá verður aldrei neitt úr því það eitt sem ég vil þó benda á og einum þætti hefur orðið breyting það í opinberum stuðningi við nýsköpun hjá fyrirtækjum landsins. Það hefur orðið gerbreyting. Það má segja þessi vissulega jákvætt, en það hefur orðið gífurlega aukning þar og það í peningum í peningum sem hafa farið til fyrirtækja. Þú ert að vísa í skattaafsláttinn sem ég held að vera nálgast bara 20 milljarða á ári. Akkurat, og það bara gata á fjármálaráðuneytinu. Já, og þar skerum við okkur úr, þar erum við langefst í OECD. Og það eini vísitala vísinda á Íslandi að við stöndum okkur vel. Það fjárfestingu til fyrirtækjana. Við erum efst þar í OECD. 14% fyrir ofar þjóð nummer 2. 4 sinnum meira hlutfallslega heldur Norðurlöndin. 4 sinnum meira. Það var meira þess að verið gerðar athugasemdir, hvort það var ekki OECD sem gerði athugasemdir við að það veri allt og lítið eftirlit með þessari eftirgjöf. Þetta veri ekki góð nýting fjármuna eða svo umgjörðin sem hefði verið þarna. Ég væri þannig að það ýtti undir peninga framlög sem skattaafsláttur það náttúrulega til hluta sem að kannski ekki samfélagslega mikilvæg. Og ef ég má segja, hver eru vandamálin við þetta til dæmis eða svona hættuna að því að þetta skekkir svo hvaða rannsóknir eru gerðar því að vissulega öflugt efnahagslíf og nýsköpun þar allra góðra gjalda verð en þetta eitt svið samfélagsins og þá eru við að gera meira af hagnýtum rannsóknum án þess að styrkja undirstöðunar sem að veikir þetta til langstíma en
er okkur alveg sama þó að verði ekki þróun og nýsköpun í réttarsiðfræði, þú veist, réttarkerfinu. Það almennt gerist ekki innan fyrirtækja. Menntamál barna, það gerist ekki innan fyrirtækja. Og þú veist, efnahagsmál, það gerist ekki innan fyrirtækja. Öll þessi svið, þú veist, stóri menningamál og annað, það gerist ekki innan fyrirtækja. Hann er svo lítið svið sem þú veist að beina svo miklum fjármunum í með við allt það sem að veitir okkur velferð í samfélaginu. En, ef ég má segja þetta, sko að jafnvel, ef við förum í bara smá hugaleikfimi og segjum öll hins sviðin, okkur er sama þau. Mér er alveg sama, ég held að hafi engin áhrif á velferð okkar að hér sé, þú veist, ef hér væri brotið réttakerfi eða menntakerfi eitthvað slíkt. Ég held að sé bara gott samfélag sem býr til mikla efnahagslega velferð á grundvelli nýsköpunar í fyrirtækjum. Ok, ég held að ekkert okkar sé en förum í þá hugaleikfimi. Sko það er líka til mjög mikið rannsóknir sem segja að þú getur fengið alveg frábæra nýsköpunarhugmynd en hvort hún verði að einhverju eða ekki, það fer eftir því hvernig samfélagi sem hún verður til í, hvernig það er gert og hversu vel til þess fallið það er til þess að skapa verðmæti. Þú getur fengið frábæra hugmynd en ef samfélagsgerðin, stofnana uppinni byggingin, lýðræðisþróunin, trausti í samfélagi og aðri þættir, þannig að þú þarft til dæmis félagsvísindi til þess að rannsaka þetta og þarft þróun á þessum sviðum. Jafnvel ef að þú ert með þetta þrönga sjónarhótt að þú vilji bara þessar nýsköpunar hugmyndir í fyrirtækjunum gangi vel, þá þarftu líka hin fræðasviðin til þess að styðja við þetta. En líklega höfum við haft stjórnvöld hérna sem hafa þá afstöðu að svo þekking sem að verður til í fyrirtækjunum og það rannsóknir sem stundar í fyrirtækjunum, það sé betri ákvörðun sem eru teknar þar, vegna þess að það eru fyrirtæki sem eru betur tengdar við samfélagið og þarfir einstaklingana sem eru uppfullað í ykkur svona hugmyndum það hvernig kapitalismin virkar á meðan að inn í háskólanum getið þið farið að rannsaka eitthvað sem að þú veist ekkert gagnir af og bara akkur himinn er blá sko þið kannist þetta er bara átök í samfélaginu þessar hugmyndir hvort að byggja fyrirtækin byggja samfélagið í takt við það sem fyrirtæki vilja eða hvort að við hefum að hafa svona sameiginlega ákvörðun það hvernig samfélagi byggjast upp meðal annars með því að rækta háskólan. Akkurat, sko þetta er alveg hárrétt sem þú ert að benda á. Það eru margir sem að trúa þessu. Ég ætla að leyfa mér að segja að þetta séu kredduhugmyndir byggðar á pólitískri hugmyndafræði. Þetta er ríkjandi hugmyndir. Já, við getum sagt það og þetta eru hugmyndir sem við erum í ríkjandi síðustu árum. En ef við óskum einfallega til vitnum við svo rannsóknir sem Tinna var að tala um hér áðan, að ef við ætlum að ná árangri til framtíðar, þá er þetta ekki rétta leiðin. Og ég get bara líka nefnt sem dæmi, ég er búin að fór á síðustu mánuði, ég er búin að hitta fólk allan háskóla. Ég hitti fólk sem er að vinna rannsóknum sem snýr að félagslega kerfinu. Þau kvörtuðu við því að þau eina leiðin svo peninga til sinna rannsókna var að búa til app. Ok, af hverju app? Að því það getur tengst fyrirtæki. En ef þú ætlaðir að búa til betri þjónustu, fyrir þjónustu þegar í velferðarkerfinu, þá eru engin innviðir eins opinbera til að styrkja þannig rannsóknir. Það verður ykkur að geta grætt á þessu? Já, og það verður, og það má einföldlega að segja það. Það er einhvern svona trú að því að þetta muni skapa meiri auð en eins og ég segi, við verðum að hafa nýsköpun og framfærir á öllum sviðum samfélagsins. Annars erum við ekki með gott samfélag. Við erum ekki með gott heilbrigðiskerfi nema að sé þróunar. Við erum ekki með gott velferðarkerfi nema að sé nýsköpun og þróun þar líka. Við erum ekki með öflugt menningarlíf nema að sé þróun þar. Þjóðminjasafninu að vera að segja hérna fornleifafræðingum. Ég veit ekki af hverju, en mig brennur í grunum það að á Þjóðminjasafninu eins og mörgum öðrum opinberum stofnunum eru engir peningar til rannsókna. Eina leiðin fyrir þá er að reyna að fá fleiri gesti inn á safnið í staðin fyrir að horfa á safn sem menningarstofnun sem er að stunda rannsóknir á sama tíma. Og þetta endurspeglar samfélag sem að fjárfestir bara í fyrirtækjum, ekki í innviði samfélagsins og ekki í háskóla. Og ég held að ég vil bara ítreka því að þú segir að þetta séu ríkjandi hugmyndir. Ég held að það séu ríkjandi víða samfélagið. Ég sagði meðal stjórnmálasettarins. Já. En ég held bara að við getum setið hér og sagt það eru
ekki byggðar á gagnreyndri þekkingu. Ef við viljum stjórnarstefnu sem byggir á gagnreyndri þekkingu, þá vitum við að þetta er ekki tilfellið. Þannig að til það er vandamál okkar að við erum með stjórnmál sem að halda umræðu samfélagið sem er ekki í tengslum við það sem að kannski er best vitað. Og varðandi það líka stjórnmálastéttina, þá svona þeim til vorkunar, þá segi ég líka eitt að ég held að við skrifum þessa grein núna í dag, en ég held að stundum höfum við kannski ekki staðið okkur nóg vel. Ég láta vita af stöðunni, að því að ef að maður er stjórnmálamaður, þá þarf maður að vera með stuðning samfélagsins á bakvið einhverjar breytingar og ég held að almenningur gerir sér á engan hátt grein fyrir hvernig staðan er á þessu sviði, þá sérstaklega í þessum grunnrannsóknum og háskólasamfélaginu. Og það sem að reynda líka á við þar eru rannsóknir eins og Magnús Karl var að nefna innan stofnana sem hafa farið minkandi síðastliðin svona hverski 15 ára allavega, myndir ekki segja það? Já, akkurat. Má ég aðeins að því að þið komið eiginlega bæði úr heilbrigðisvísindum, svolítið á öðrum forsetum, að þú er læknir og þú er hagfræðingur. En að því ég sagði eitthvað sem að geti grætt á því, að því mér fannst þú vera að lýsa kannski einhverju nýsköpun sem að þarf að vera, til dæmis segjum bara við þjónustu við aldraða, að þá er hvatinn til þess að þessi búið til app og það getur ekki grætt á því. Þá er hugmyndið svo að ég leysi ekki bara þjónustuna við hópinn sem að heldur þarf ég að búa til eitthvað tæki sem ég geti kannski selt síðan út og við getum orðið rosalega rík á því, sem er kannski ekki góð forseta til þess að þjónusta þennan tiltekna hóp. Þannig að allt eru peningarlegu sjónarmiðin búin að tróða sér á milli læknisins og sjúklingsins. Já, það er, ég held að þetta er ekki meðvituð ákvörðun, við höfum tekið það ákvörðun að við ætlum einungis að stunda rannsóknir sem snýra þessu með því að leggja áherslu á fyrirtækin, heldur hefur þetta þróast svona. Ég held að það eru þrýstuhópar í samfélaginu sem hafi ýtt á þetta. Það má eiginlega benda á nákvæmlega sama tíma og verið var að benda á það þyrfti aukinn stuðning til fyrirtækja sem vissulega var sennilega rétt. Fyrirtækin voru að fjárfesta mjög lítið í rannsóknir fyrir 15-20 árum síðan. Þá voru menn að hugsa leiðir og þá voru skattaafslættir, voru hugsaðir sem tæki, gott og vel. En á sama tíma var verið að benda á aðra þætti sem vantaði, eins og með háskólana, ýmislegt innan háskólageirans. Hvað gerðist? Einu viðbrögðum voru þau að fyrirtækin náðu fram sínum hugmyndum. Háskólarnir sem voru í nákvæmlega sömu stöðu þá eins og þeir eru núna, langt á eftir Norðurlöndunum, þeim hefur ekkert orðið ágengt. Þannig að þarna er öflugur þrýstuhópur sem hefur virkilega ýtt á þetta og hvað maður segja, eins og Tinna kannski segir, við erum kannski ekki staðið á verðinum, háskólafólkið, að standa fyrir okkar sjónarmiðum sem veldi sé á sterkum grunni byggð. Og það sem að mér hefur líka bara fundist þótt stundum erfitt við þetta er að háskólinn er stofnun sem að teygir sig mjög víða samfélagið. Ég meina, við erum í samstarfi við atvinnulíf, við erum í miklu samstarfi við Landspítalann, við erum í samstarfi við menntakerfið og svo framvegis. Og það sem að maður þarf eiginlega að benda á þegar maður er að lýsa stöðunni er að því ef maður fer bara að segja okkur vantar meiri pening, þú veist, ég þarf meiri pening, Magnús þarf meiri pening, háskólarnir og ekki bara Háskóli Íslands, háskólakerfið allt. Sá söngur heyrist nú úr mörgum hornum. Þannig að maður þarf eiginlega að draga upp þessa mynd að þetta háskólakerfi, það er sér á báti. Þú veist, rannsóknirnar í fyrirtækjum, þær eru að fá ágætlega fjármagni. Önnur stig, meir en annars þar. Önnur skólastig, maður er að benda á hvað við erum miklu verðsett heldur en önnur svið samfélagsins og það finnst mann auðvitað stundum svo lítið erfitt að því að við vinnum með öllum sviðum. Ég meina, auðvitað viljum við vera í góðu sambandi við atvinnulífið, heilbrigðiskerfið, önnur skólastig og svo framvegis. Þetta er stofnun sem teygir anga sína mjög víða. Þannig að maður vil ekki endilega vera í samkeppni við hina, en þetta er samt þetta er kannski það sem skýrir stöðuna best og ég held bara að verði að segja á einfaldri íslensku svo það skiljist. En það er sagt á móti að
og maður finnur það og ég meina pólitíkin í Bandaríkjunum byrjuð að snúa svolítið það að stjórnmálin og tiltekna stjórnmálahreyfingar vilja einhvern veginn geta stýrt í hvað háskólanir að sinna vegna þess að kenningin svo að þið eru bara í einhverjum fílabeinsturni og það sem að þið eru að selja út í samfélagi sem þekkingu eru meira og minna bara pólitískar skoðanir sem eru byggðað okkur og það verður að hemja ykkur. Getur það verið að ég veit að þetta ekki eins gróft hér eins og Trump-stjórnin að reka. En getur verið þessi ákvörðun að verja auknu fé til rannsókna hjá fyrirtækjum og frista háskólan raunverulega sé sprottið af einhverjum slíkum hugmyndum að háskólinn sé raunverulega ógn við einhverja tiltekna hagsmuni sem ættu frekar að stjórna uppbyggingu samfélagsins. Ég ekki viss að þetta séu sko af sama meiði sprottin eins og það sem gefist í Bandaríkjunum akkurat núna. Það örugglega tengsl þarna á milli en sko ef að við horfum á það sem gefist í Bandaríkjunum núna það sko raunverulega verið að brjóta á akademísku frelsi. En þá skulum við spyrja okkur hvernig það gert? Það gert, fyrsta lagi náttúrulega sko, það mjög grótesk átt á margan átt en tólið sem notað það skrúa fyrir fjármagn. Og það hefur gleymst í umræðinu hér á landi þegar við erum að tala akademískt frelsi. Við teljum okkur vera með mikið akademískt frelsi. En það sem að alltaf takmarkar akademískt frelsi langmest hversu mikið fjármagn í kerfinu. Það eru fjölmargar frábærar hugmyndir sem vakna í háskólasamfélaginu sem aldrei verða að veruleika vegna þess að vanti fjármagn. Og ég ætla bara að lofa þér því að þeir amerísku vísindamenn sem nú margir hverjir að flýja Bandaríkin, þeir mun ekki margir enda hér á Íslandi og skupa einfallega vegna þess að hér ekki fjármagn. Í Evrópu og á Norðurlöndunum verið að setja stórar fjárhæðir í því að reyna að fá, rekrútera að fá bandaríska vísindamenn í sitt samfélag. Sem eru eiginlega flóttafólk. Flóttafólk. En þar kallar á mikla fjárfestingu af því að akademiska frelsi sem þeir eru að skorturinn á því í Bandaríkjunum sem bandarískir akademiski menn eru að skynja, það vegna þess að vera að skrúa fyrir fjármagnið. Og þetta það sem við höfum upplifað áratugum saman, þannig ég heldur megi kannski með góðu segja að við ættum aðeins að horfa í eigin barm þegar við tölum að sé eitthvað mikið akademisk frelsi á Íslandi. Það held ég sé verulega Þetta einskis að tala það að það ekki peningar til þess að reka. Akkurat. Þannig Páll Þórðarsson sem er prófessor í Ástralíu í efnafræði eiginlega einn af þeim sem komir hálfskref inn í heilbrigðisgeirann. Hann sagði við mig að hann fengi 3 eða 4 erindi í viku frá fólki í Bandaríkjunum sem var að kanna hvert það geti farið. Það væri hann lýsti svo væri bara Þetta bara raunverulegt, þetta alveg raunverulegt. Akkurat, og þetta og það sem merkilegt við hann að því að Ástralíu svo nálægt Kína. Kína svo miklu hærra í huga þeirra heldur en hjá okkur að hann sagði að kínverska háskólakerfi væri á slíkri framþróun að og þá eru við komið með þá svona skrýmgilegu mynd að við erum með Bandaríkin sem eru eiginlega brjóta niður háskólakerfi sitt og hins eru með Kína sem eru að byggja upp þekkingu á meðan Bandaríkin að brjóta niður. Þetta mjög undarlegur heimur. Og það má kannski benda á í samantöku Bandaríkin að við alltaf hugsaðum Bandaríkin sem svona, mjög kapitalist samfélag og áherslu á fyrirtæki. En þau áttu þessu á því miðja síðustu öld að hlutverk alríkisins, hlutverkins opinbera var að styrkja vísindi. Og það var ekki bara gert, það var gert út frá líka efnahagslegum forsendum. Þeir studdu vísindi og þeir sögðust þá þarna við viljum svolítið mikla fjármagn í vísindi og við viljum hafa akademískt frelsi. Af hverju? Af því að hugmyndina þurfa að verða sjálfsbrotnar og vakna og fá að vaksa svona í dálítið samkeppni hver við aðra og síðan vaksa upp úr þessu hugmyndir sem síðan getur orðið að nýsköpun hvar sem í samfélaginu. Þetta hefur drifið áfram efnahagslíf frá seinni heimsstyrjöldinni í miklu mæli. Og það sem ég vil nefnilega segja þetta með hvernig svona akademískt frelsi og þessar grunnrannsóknir samkvæmt því sem að stöðu þekkingar og það sem við vitum þetta úr rannsóknum að það veitir mjög miklu afli inn í hagvöxt. Það út af því að það eru meiri svona það sem á íslensku oft kallað úthrif eða ytri áhrif af rannsóknum
rannsóknum sem verða í háskólum, því að það eru minna sko þessar lokuðu rannsóknir vöru þróun tiltekins fyrirtækis. Það einhver þekking sem að síðan margir nýta sér. Já, og þessi almannaeign, hún veldur því að einhvern veginn áhrifin verða meiri fyrir hverja krónu sem að þú setur í þetta. Meðal annars á fyrirtækin. Þannig að jafnvel fyrirtækin eiga að segja, við viljum fá þessa grunnþekkingu og sérstaklega í ríku þróuðu landi eins og okkar, ef við ætlum að vera sko á þekkingarjaðrinum í okkar fyrirtækjaþróun, þá verðum við að vera með sterka almenna þekkingu. Þá getum við ekki bara nýtt okkur þetta síðasta skref að ætla að fara í svona patentlausnir á lokametrunum. Greinin ykkar eru að segja þið lofuðu þessu og þið ekki standa við þetta og það þið eru ekki eini í því, það eru bara út allt samfélag og það bara byggt á því að stjórnmálamenni tala annars hvernig við vildum hafa hlutina og þú veist við viljum þið eru komið á heilbrigðiskerfinu og hefur þú ekki verið meila rannsóknir á því að rannsaka það sem við viljum gera og það sem við ákveðum eða hvað við höfum efni á að gera og annað slíkt og þannig bara, ég meina við getum talað bara hvað við segja, bara meðferð við fíknisjúkdómum, það engin vand að sína fram á að krónurnar skila sér margfalt tilbaka en svo þá segja stjórnmálamennir, bara því miður, þá eru peningarnir takmarkaðir og við erum að taka ákvörðunum að ráðstofa þeim eins og bestu við. Það bara ekki komið að ykkur, kæra háskólafólk. Nei, en ég vil nefnilega nefna því að það átt að vera komið frá ykkur að því þú segir að við erum að segja í greinið þá að búið að lofa þessu. Ég vil bara kannski aðeins fara yfir hvað það var sem var lofað. Að það var sem sagt að árið... Við getum haft eiginlega sér þáttum það svikin lofað. Já, og þetta var sem sagt lofa sem við nú komið stundum upp áður en það var sem sagt, síðasta var sem sagt aðgerðaáætlun sem var gerð árið 2017 sem að gerði það átti að felast í því að íslenskir háskólar átti að vera fjármagnaðir til jafns við háskóla í OECD-ríkjunum meðaltal OECD árið 2020 og núna árið 2025 áttum við að vera til jafns við Norðurlöndin. Þannig að þetta voru svona þessi tvö stig að reyna árið 2020 að ná OECD og ég vil bara minna fólk á það OECD, það eru alls konar lönd, það eru lönd sem við oft berum okkur ekkert saman við, þetta er Mexiko og allt, þú veist þannig að Norðurlöndin er náttúrulega miklu eðlilegri mælikvarði. Við höfum ekki ennþá náð OECD meðaltalinu. Og við höfum dreifst aftur á því nýlega. Við náðum upp undir OECD tímabundið árið 2017-18 síðan höfum dreifst aftur úr. Þannig að og það ekki vegna þess að hinlöndin að rjúka eitthvað upp því að það eru yfirleitt niðurskurðar stefna alls þar í heiminum. Já, og það er alveg rétt og við en þú segir það er allir að biðja þetta. Það sem við erum að benda á er að þetta er ekki einungis spurning efna og loforð heldur, þetta er spurning það að fjárfesta með skynsamlegum hætti framtíðar. Því þetta er fjárfesting sem skila sér margfaldlega tilbaka. Og ég held að séu fáar fjárfestingar í opinbera sem skila sér með jafn arðbærum hætti og þá er ég bæðið að tala í krónuntalið og í lífsgæðumtalið. En ég gæti fengið fólk úr alls konar geirum sem myndi segja það sama. Já, sambandi við innviða uppbyggingu og ég geti fengið fólk úr menntakerfinu, sambandi við menntun, barna innflytjenda sem bara algjör hryllilega vanfjármagnar. Ég get sagt ég get ekki bara húsnæðiskerfið og sagt, hvað heldur það kosti til dæmis leigjendur að vera með bara stjórnlausan húsnæðismarkað, alltaf ekki 30 milljarðar ári sem að fólk borgar í ofháa leigu. Ég get alveg komið með röða fólki og ég ætla að spyrja ykkur af hverju ætti stjórnmálamaður sem er með ráðstöfum fjármagnsins að hlusta á ykkur frekar heldur en Má ég fyrst svara þessu? Ég hef það á vörunum á þér líka. Það fyrir náttúrulega auðvitað aðeins eftir í hversu þolinmóður hann er. Af því að ef hann vill leysa til dæmis húsnæðismálin og málefni barna innflytjenda og fleiri mál í framtíðinni, þá eykur þetta getuna til þess. Þannig að þú ert að styðja við öll svið samfélagsins, því þetta eru rannsóknir á öllum sviðum samfélagsins, bæði sem að auðvelda allt þetta sem þú ert að tala um. Þetta eru rannsóknir á húsnæðismarkaðnum, rannsóknir á málefnum innflytjenda og allt þetta. Og þetta eru líka rannsóknir sem við vitum að auka efnahagslega getu til þess að setja fjármagn í þessa málaflokka. Þannig að það væri, þú veist, en vandinn er auðvitað að það fjármagn ertu ekki komin með á morgun. Skilur, þannig að þú þarft að vera aðeins þolinmóður en til lengri tíma þá er þetta lausn á þeim vandamannum líka sem þú varst að fjallum. Já, bara eins og mælt á mínu munni, það er 100% sammáli sem Tinna var að segja og þetta eru, þetta er
það var margir sem segja það að sko segjast vera með kannski standa frammi fyrir sömu vandamálum háskólarnir en ég nokkuð vissum að það eru fáir sem geta bakkað það upp með jafngóðum gögnum að fjárfestingin skili sér með mikilvægum og arðbærum hætti fyrir samfélagið í heild sinni. Myndu vilja fá peningana sem varið í skattaafslátti fyrirtækja út af rannsóknum og þróun? Já, kannski eitthvað af því, en ég held að sko það ég held að ég sný spurningunni við, þá held ég að segja ég held að sé mikilvægt í svona kerfum að sé gæða eftirlit með því. Ég held að sé ekki nóg gæða eftirlit með því sem að gerast í fyrirtækjunum og við bara tekið sem dæmi þegar vísindamenn sækja styrk til vísindarannsókna þá eru milli 80 og 90% af umsóknunum hafnað. Ef þú fær hæstu einkunn þá eru 50% möguleikar að fá styrk eða ekki. Okay? Það engum hafnað sem sendir öðrum. Ef við horfum á fyrirtækin þá það yfir 9 af hverjum 10 sem fá samþykkt. Þannig að þarna hrópandi mismunur og það segir okkur það að hvað að segja eftirlit og gæða eftirliti með því mjög mikill munur þarna á. Ástæðan fyrir því að vísindamennir fá ekki styrkina svo það mjög öflugt kerfi, umsóknirnar eru lesnar af vísindamönnum, erlendum fræðimönnum, gífurlega nákvæmt farið yfir, kíkt í saumana og umsókninni og hérna í samkvæmt þessum gæðastæðil ættu mun fleiri þeirra að fá styrk. Það ekki það þeir sem fá það ekki vegna þess að vera eitthvað að þessu, heldur þau bara litli peningar. Ólitli peningar. Herðu, en nú erum við stjórnmálastétt sem að taka ákvarðanir fyrir okkur og hún lifir í heimi, einhvern veginn heimir hún þannig að það ekki nema að þessu bara köllu fyrir kastljós og það bara logar allt að þau grípa til aðgerða og þess vegna með bara margt í samfélaginu umfram þessi 4 ára kjörtímabil sem að ýtir undir, þú veist að taka bara skemmri sjónarmið og langtíma sjónarmið eiginlega komast ekki inn í umræðuna og við vorum áðan að tala að til þess að eitthvað virkaði þá þyrfti samfélagið að vera allt saman gott og ef að umræðan okkar að vera góð, hvernig við tökum ákvarðanir framtíð samfélagsins, að þá náttúrulega ábyrgð háskólans einna mest. Þannig ef ástandið svona, stjórnmálin alltaf að taka bara reka samfélag frá hendi til munns, þá það mest ykkur að kenna. Já, ég nefnilega svolítið sammála því að þetta og ég leiði mig núna, ég held að þetta náttúrulega bara, svo ég taki bara eitt dæmi bara úr mínu umhverfi og það ekki að því að ég sé að tala fyrir hönd, þú veist, þessa fræðasviðs eða neitt slíkt, þetta mitt umhverfi sem ég kannski þekki best en skorturinn bara allt kerfið. Öll eðlileg samfélag á borð við Íslands samfélag væru með hér í landinu hagfræðideild með að minnstakosti 15 akademískum starfsmönnum. Þú veist, 15 kannski 20 eitthvað akademískum starfsmönnum. Hvað erum við mörg í hagfræðideild Háskóla Íslands? Við erum 6. Við erum 6, þú veitir ekkert viðnám með þessu, við getum ekki einu sinni á Íslandi ekki hægt að fyrir meistarnám í hagfræði. Það ekki hægt, það hvergi á Íslandi ekki í neinum háskóla til meistarnám í hagfræði. Ég meina þetta náttúrulega ekkert boðlegt. Þú veist, við rétt náum að halda upp í grunnnáminu, þessi 6 kennarar og hvernig gerum við það? Við gerum það með stundakennurum út í bæ. Þú veist, með því að ráða fólk á mjög lágum launum sem þá í fullri vinnu annars staðar, sem ekki gott fyrir nemendurnar, þó þetta sé frábært fólk með mikla getu og góða menntun, að því að það hefur auðvitað ekki tækifæri til að stunda rannsóknir þegar það í öðru starfi. Þannig að þetta eru kennarar sem eru þá í öðrum störfum og hlaupa inn í háskólan til að kenna námskeið og fara síðan aftur í svona sitt hefðbundna dagstarf. Og þetta auðvitað bara ekki að vera svona. En svo þurfum við að horfa á fréttirnar umræðu efnahagsmál og svona hagræn mál á Íslandi. Þá erum við að hlusta á starfsmenn greiningadeilda bankana sem eru hluti af businessnum. Við erum voða sjaldan í ykkur. Nei, við kynnum það. Þetta bara svoleiðis. Ég ætla kannski að bæta við svo við séum ekki bara með Barló, að kannski benda á að nýlega komum við til tals að forsætisráðherra Kristrún Frostadóttir hefur að koma af stað stefnumóti sem snýra atvinnulífinu. Atvinnulífsuppbyggingu til framtíðar. Finnst mér mjög jákvætt. Þarna á að reyna að meta hvers konar atvinnulífi vilja byggja upp, að það sé ráðist ekki bara af þrýstöflum í samfélaginu. Þarna tækifærið. Þegar við erum að hugsa atvinnulífsstefnu og þá erum við að tala atvinnulíf ekki bara fyrirtækja, opinbera geirans og svo framvegis. Þarna gullna tækifæri. Atvinnulífsstefnan á að segja við eigum að fjárfesta
í nýsköpun og þetta á að gerast í háskólunum, þetta á að gerast í opinbera kerfinu og í fyrirtækjunum og þetta á að gerast með aðferðafræði sem við vitum hvernig virkar, hefur verið margreind bæði í Evrópu og Bandaríkjunum. Það er engin galdraformúla þarna baki, þetta er einfalda formúlur og þarna er gullið tækifæri fyrir okkur. Í nýju atvinnulífsstefnu Íslendinga eigum við að fókusera á uppbyggingu sem byggist á nýsköpun og þetta á að vera nýsköpun í öllum geirum samfélagsins og hún á að byggjast til framtíðar og þetta á atvinnulífsstefnan að ganga út á. Þannig að við hvetjum Kristrúnu til þess að grípa núna boltan og taka þetta tækifæri sem blasir við. Það er svona gott þegar við segjum low hanging fruit, þess að kallar á ensku. Þetta er dæmi eitthvað sem er bara stöngininn fyrir ríkisstjórnina að taka sér nú og fara að móta atvinnulífsstefnu sem byggir á þessari einföldu aðferðafræði að stuðla að nýsköpun og rannsóknum frá háskólum inn í alla geira samfélags. Herðu. Tinna Laufey og Magnús Karl, takk fyrir að skrifa þessa grein. Mér finnst það skemmtilegt að fá það svona því að svona hásumar og svona, þetta er ekki svona allir telja að þetta sé ekki tíminn til þess að tala svona alvarleg mál. Mér finnst þessi grein bara frábært tillegginni það. Það sem við verðum að kalla á til stjórnvalda mótun á okkur stefnu til framtíðar. Svona stórt stykki inn í daga það sem að er svona mikið léttmeti og fótbolti og svona. Hendur okkur vel við Gúrkutíð. Hendur okkur vel við rauðaborðu á samstöðinni. Kæra þakkir. Takk fyrir. En við ætlum að halda áfram þessum sumarþætti okkar. Við tökum smá spjall og svo ætlum við að fara til Bretlands þar sem er verið að stofna nýjan vinstri flokk. Bókvistun býður upp á alhliða bókhaldsþjónustu fyrir einstaklinga og fyrirtæki. Við byggjum á reynslu, faglegum og traustum vinnubrögðum. Bókvistun, alhliða bókhaldsþjónusta, Bæjarhrauni 2, Hafnarfirði. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Fortíðin var aldrei, hún aðeins er. Einkasýning Larissu Sansúr hjá Listasafni Reykjanesbæjar, opið alla daga nema mánudaga til og með 17. ágúst, Listasafn Reykjanesbæjar. Húnavellir, fullkominn staður fyrir fjölskylduna. Ertu á leið norður? Húnavellir er fullkominn staður fyrir fjölskylduna. Tjaldsvæði með rammagni, gistiheimili, sundlaug og heitur pottur, líkamsrækt, leiksvæði fyrir börn, sparkvöllur, veiði í Svínavatni, rafmagn, sjólalega, morgunverðarhlaðborð, kvöldverðarhlaðborð fyrir hóp og húsbílar eru velkomnir. Hópatilboð í boði fyrir ættarmót, stóramæli, fjölskyldu og vinafögnuði. Allar upplýsingar á hunavellir.is og í síma 861 23 19. hunavellir.is